Di padang rumput dekat hutan, seekor anjing bernama Bimo selalu sibuk membantu. Ia berlari ke sana kemari tanpa berhenti. "Aku harus cepat, semuanya butuh aku," katanya sambil terengah. Suatu hari, Bimo ikut mengantar makanan ke bukit. Dan karena terlalu memaksakan diri, ia tersandung dan terjatuh. Keranjang makanannya hampir tumpah. "Tunggu kamu kelelahan," kata kuda khawatir. "Kuda." Bimo duduk terdiam, napasnya tersengal. Saat ia beristirahat sebentar, teman-temannya mengambil alih tugas. Ternyata semuanya tetap berjalan lancar. "Kami bisa saling membantu," ujar sapi tenang. Setelah cukup istirahat, Bimo bangkit dan membantu kembali dengan lebih fokus. Ia pun belajar bahwa istirahat bukan tanda malas, melainkan cara menjaga diri agar tetap berguna.